Аԥара ԥаршеи игәы иҽанӡамкәа дарбанзаалак иқәшәар алшоит. Уи даараӡа иманшәалам. Узырԥхашьаша аҭагылазаашьа уақәнаршәар ауеит. Избанзар, лассы-лассы иҟалалоит аԥаршеи ныҟәызго ауаа рхаҭара еиҳарак ианырзымдыруа. Аԥара ԥаршеи дарбанзаалак ирҭар ауеит адәқьан аҿы, мамзар иарбан ҭыԥзаалак аԥара рхы иахьадырхәо. Иахьа уажәраанӡа аԥаршеи иаразнак ишԥарамыз еилургозҭгьы, уи ахаҭабзиара даара иҽеимызт, ианыз асахьақәа рыла иаразнак иубаратәы иҟазҭгьы, уажәтәи ҳаамҭаз иҭрыжьуа аԥаршеи аԥареи иареи реиҩдыраара уадаҩуп. Аԥсныҟа аԥара ԥаршеи еиҳарак Урыстәылантәи иаауеит, еиҳарак урҭ 1000 ма 5000 ицо ԥарақәоуп. Уажәраанӡагьы аԥара ԥаршеи аилкааразы алшара ыҟамызҭгьы, ауаа рхала аԥара нарҳәы-аарҳәны игәарҭалар акәын. Атехника ԥхьаҟа ицоит, убри азыҳәан лассы-лассы адәқьанқәеи аԥҭекақәеи рҿы иуԥылоит аԥаршеи еилызкаауа аппаратқәа. Ахыхәшә сышәҭ, сшәыҳәоит. Абас еиԥш аԥҭекаҿы, мамзаргьы адәқьанқәа рҿы иҟоуп алшара аԥара ԥаршеи аилкаара азыҳәан. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аҟәа ақалақь агәаны иҟоу аԥҭекақәа руак. Араҟа аԥаршеи еилзырго аппарат адагьы, ауаа рымаҵ аура арманшәалара азыҳәан ахәаахәҭыҩцәа ирымоуп алшара иаархәо ахәыхшә аара аԥара қьаад мацарала акәымкәа, абанктә карта алагьы. Уи, ҳәарада, даараӡа иманшәалоуп. Сара аԥҭекаҿы хышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Аԥаршеи аԥарақәа иаҳԥыхьашәоит еснагь. Аиҳабцәа иаҳзархәеит аппарат, иаҳзархәеижьҭеи ҳусура мариахьеит. Адәқьан дуқәа рҿы ахәаахәҭра ахьыҳараку, ауаа рацәаны иахьыҩнало аԥаршеи еилзырго аппаратқәа рыда ԥсыхәа ыҟам. Угәы иахәартә иҟоуп ақалақь аҿы ҳзыдҵаалаз адәқьанқәа жәпак рҿы арҭ аппаратқәа ахьрымоу, насгьы ишҳарҳәаз ала, аԥаршеи уи аҟара ишырԥымло. Ахәаахәҭҩы аалыҵ ахә злахишәаауа аԥара аппарат иҭагалан акассир игәеиҭозар, уи ахәаахәҭҩы дамыргәамҵуазароуп, амала идыруазароуп иԥара шҽеим еилкаахар, уи иара ихарамзаргьы адәқьан ишаднамкыло. Хан ҟамлаӡац фальшивый ԥара касса иҭало. Ҳкассир дахәаԥшуеит аԥарақәа, апретензиақәа хан ҳмоуӡац. Аԥара ԥаршеи аилыргашьа ззымдыруа ауаҩы ихала еилсыргоит ҳәа далагар, даара ицәыуадаҩхоит. Уахьахәаԥшуа уи закәанла иҭыжьу аԥареи иареи азныказ иузеиҩдараауам. Икылкааны уахәаԥшыр иубар алшоит аԥаршеи аԥара иахәҭоу ахьчаратә дыргақәеи аелементқәеи шаным. Аԥаршеи аҭыжьреи аларҵәареи иаԥшьызго дарбанзаалак иганахьала ашьауӷатә ус хацыркызароуп. Апрактика иаҳнарбоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Урыстәыла аԥара ԥаршеи ахыԥхьаӡара акырӡа ишазҳаз. Аԥсны аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, аԥаршеи еиҳарак аԥхынроуп ианырацәоу. Аԥаршеи Аԥсны аҩнуҵҟа ирацәоуп ҳәа узыҳәаӡом, убри аҟнытә дара ауаажәларгьы Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр ахь иаднагалаӡом. Аԥара ԥаршеи аныҟоу аԥхынтәи аамҭазоуп. Ауаҩы амилициа даднагалозар, иахәҭоу еиԥш азакәан инақәыршәаны аус нагӡатәқәа ҳадаҳкылоит. Нас ҳашԥацәаҳахьчар акәу аԥаршеи ҳазқәымгәыӷуа аҭагылазаашьа ҳҭанамыргыларц азы? Зегь раԥхьа иргыланы аԥара анышәыԥсахуа ишәымоуп азин аԥара зегьы аппарат иахыжьны ахаҭабзиара агәаҭара, насгьы иԥсахтәлаӡам аԥарақәа адәқьанқәеи аџьармыкьақәеи рҿгьы. Зегь иреиӷьу абанк ахь адҵаалара ауп. Араҟа ауп зхаҭабзиара ҳараку, ҳаамҭа иашьашәалоу аԥаршеи еилзырго атехника ҷыда ахьрымоу. Иахьатәи амш азыҳәан ибзиоуп атехника иҳамоу абанкқәа рҿы. Ҳара ҳнациональный банк еиԥш, егьырҭ акоммерчески банкқәа рҿгьы ирымақәоу атехника бзиоуп. Ианҳадаҳкыло аԥара гәаҳҭоит, нас еиқәҳаршәоит, игәаҭоу аԥарақәа роуп нас ҳклиентцәа ираҳҭо. Абанк аҟынтәи аԥаршеи ԥара ҳаклиентцәа ираҳҭаӡом. Иҟалаӡом уи аҩыза ахҭысқәа ҟамлацт. Абри ауадаҿы иҟоуп абри атехника, акассир ианидикыло аԥара, абри атехникала игәеиҭоит, иԥхьаӡоит, игәеиҭоит. Абас. Ԥсышәала иуҳәозар, ари амашьынка ҩ-џьабак амоуп, абрахь аҩадатәи аԥхьатәи аџьабаҿы иҭанаҵаз аԥара, уи акассир даҽазнык игәеиҭоит. Иҳамоуп иҵегьы адетекторқәа иахьгәаҳҭо, акассир игәеиҭоит напыла, блала игәеиҭоит, иҵегьы атехника иҳамоу зегьы ала. Акрура знапы алаку ауаа рзыҳәан еиҳа иманшәалахоит аԥаршеи агәаҭара азыҳәан аппарат рхазы аахәара. Уи ахә ҳаракым. Насгьы лассы-лассы адәқьанқәа рҿгьы абанктә картала ахәҳахәҭра асистемагьы рхы иадырхәоит. Уи, ҳәарада, даара иманшәалоуп зегьы рзы, аԥаршеи аԥыхьашәара аԥыхра азыҳәан. Нала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.